Evet, şömineyi Aşti'den aldım. Annemin evine getirdim. Şöminemiz de şurada gördüğünüz gibi. Bunu bunun içine yerleştireceğiz. Haydi bakalım. Evet, şöminenin içini biraz daha genişlettim. Bakalım içine sığacak mı göreceğiz. Evet, içine yerleştirdik. Annem şimdi uzaktan kumandayla açacak. Aç bakalım. Aç. Çalıştırdık. Gördüğünüz gibi. Nasıl? Sesi de güzel. Harika oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Harika. Değdi yani. İstanbul'dan yaptırdım ben bunu. Şöyle. Yani bu şömineyi yaptırdığım günden beri böyle bir şey hayal ediyorum. Televizyon falan koyalım istedim içine ama yani televizyon da bulamadık açıkçası. Meğersem böyle yapılan şeyler varmış sipariş üzerine. Bir boyutunda yaptık. Harika oldu. Çok güzel. Bir de böyle kırmızısı var. Böyle ses yok ama böyle bir kırmızı var. Enteresan. Ben bunu çok sevmedim. Gece lambası gibi bir şey. Öbürsü daha güzel. Versiyonları kumandayla değiştiriyormuşuz. De nasıl acaba? Şununla mı? Power on. Music. Müzik. Yani ses geldi. Evet ses geldi. Şuna ne yapılıyor? Bir şeye bastım. Değişik. Ya ben görebiliyorum da siz göremezsiniz. Şöyle bak. Evet. Renk ışıkları kapatıyor. Şu ne? Evet. Bu da versiyon. Bir de bu var. Bir de bu var. Bu güzel ya. İşte böyle bir maceranın da sonuna geldik.